Ashawo na the oldest profession. Even for Bible, na ashawo use her hair clean Jesus leg. You don see Jesus before? Ashawo don see am. Remember to watch the video to the end. It will benefit you. What's up with you? Thank you, na thank you, thank you. See, young man, I greet you. Who no see you, na man make God. Dem get eye, dem no dey see, dem father laugh. I swear to God, my mama say biabia wey dey armpit know say eyelashes na senior boy. Because the one wey dey armpit, dem dey shave am. Eyelash na since we small till now. Dey whine me. Na for you. I say Nigeria is blessed. My mama, as a young woman here, yeah, my mama say avoid any man wey dey piss on top toilet seat, because those kind of men no dey fit dey with one woman. If you no fit control obloblo when you see toilet seat, how you wan take control am when you see woman? Wisdom. Na for you. I say this country is blessed o. Hey, no be small thing wey happen just 3 days ago. 3 days ago, somebody come post blue film for our church WhatsApp group. And man of God, our pastor dey the WhatsApp group. You know say normally all those kind things, once e enter first, when everybody don watch am, the video go show blue tick. So e dey show blue mark, we know say even man of God don see am. Next thing, we dey expect comments to begin pop up. Somebody, the first comment wey appear na "fuck shit." And na usher, na him type am. So we know say pastor don see the thing, and pastor sef know say we know say him don see am. So now, na how to address us? We dey wait for am to address us, na him be problem. The first thing wey we see na "is typing." So that "is typing", we just dey cool, dey wait first. For church, normally, if your name na Johnson and dem wan address you, dem go call you Bro John. If your name na Michael, dem wan address you, dem go call you Bro Mike. And the person wey post the blue film, him name na Cosmos. Na him pastor type, "Bro Cos." Oh boy, group scatter. Omo, leave this country o. Na this Lagos we dey. I go wedding on Saturday, dem dey share food, share salad, give one girl. The girl use eba swallow am. And na the girl come dey vex pass o, dey vex for who give am the salad. "Excuse me, excuse me, can I talk to you?" "Why? No, what? Just why? Why would you people give me vegetable soup that you did not warm?" Dem dey warm salad? I say the country is blessed. You know say normally e get some set of people wey we no dey appreciate for this country. Everybody go come out say, "Clap your hands for men, clap your hands for women, doctors, lawyers." Nobody don ever come outside come appreciate ashawo. No, I dey talk my mind. If some of the men wey dey here, wey we know ourselves, we know say nobody don ever. E no good. That's the oldest profession, abi? Yes, ashawo na the oldest profession. Even for Bible, na ashawo use her hair clean Jesus leg. You don see Jesus before? Ashawo don see am. I say this country, I say the way your pikin take sleep for night, take wake up for morning, na so you go know wetin your pikin go be for future. If you lie am down normal, the pikin wake up there na normal pikin. But if you lie am down for night, you dey hear, you know say that pikin go sabi gossip. But if you lie am down now before morning, you see am, the pikin don roll come here, you know say e go sabi waka. But if you lie the pikin down normal before morning, you see pikin like this. My brother, you don born ashawo. Omo, this country is blessed. Now, before I leave here, dem say if e no good, sometimes when we dey talk, some people will say, "Ah, this one don smoke igbo, this one." If e no good for your brain, quit. Well done. Senior man. Normally, if e no good for your brain, quit. Na true. My uncle from Port Harcourt, every time he dey smoke igbo, he come reach Lagos here, come tell me say, "Oh boy, I wan smoke o." I say, "Baba, wetin dem dey smoke here na loud o." He say, "No worry, if I smoke am loud go low." We say, "Okay." I come carry the guy from Chevron, we go reach Phase 1. After he don smoke finish, We wan go house, he say, "Na me go drive o." I say, "Ah, how?" He say, "Wetin dey worry?" I say, "No wahala." He enter car, begin drive. As he dey drive, we don drive reach Chevron roundabout, full express. My uncle stop car, open door, come down, throw backflip, enter car, close am, begin drive. Na I say, "Uncle, why you go enter, come down, throw back?" He say, "Since wey I dey drive, my mind dey tell me, he cannot do backflip, he cannot do backflip, he cannot do back." I say, "Man, stop, fuck am up, your mind." Thank you, ladies and gentlemen. Good night. Subscribe to my YouTube channel, like the video, drop your comments, and turn on the notification button so you see other beautiful videos when they drop.